Tá anéile bh ceol na hÉireann anseo. Bhí muid casú réir agus tháinig go leor ceoltarí ón cheann Thaisteal le casú léanachlan. Tá siad ionta bhuíochas ach an túna aimsiad agus maidid ó buaile le ceoltarí na hÉireann. Tá mé anseo le mo mhaimí agus mo dheadí hall i Saint-Jouan i dúsgurt na Fraince agus tá muid i món soundcheck fachan i ceolchum a bheith muid mar chuid a nacht. Tá cur fáite againn ó muintir na háite le bheith mar chuid den éile seo le cúpla bliana nús ach d'oibre sé maitham líana grom mo dábalta Thaisteal anseo agus ceol chasadh le chéile. Tugann sé Thaisteal Áine am a chaithú le chéile agus an chuir sé gite bag Bhriotáin níos mó chleachta dhéana agus snas a chur chuid ceol. Bhí am ionta mhaith agin i gcithe i gcós Cedar féin na Fraince agus i gcithe crep agus just tá muid ag buinte an soltas an táim seo. Tá sé tábhachta dúsa mar well is maith am a bheith ceol ma níon aine agus an trúr agin ag séanam ceol de céile sin an deas an spéisiúlta. Tá dúla goinn in cheol orthair an chláir agus ar na gaiilebh smó sin na tionchar bhíorm sa fás níos cibí na gceis le mar Matchford agus Conartully. Aon sin manín sta hí gur tionchar daoine ó Gallagher agus ceoltarí Concertine, Peebery agus Bosky Hill. Fuair mé na hóran an chuid is mó mhathir as fáil ceirdaí ach dón si chuid ór an hálinn scoilgart a thuircha scoil náisiúnta. A thuir sin na slach garman dó sa bhí na bailadaí lech garman ag cumáid. Bé mis sé canú do Galway Bay an ar nó sprálam nar canú Dolores Cíine, so tá mé gurí é canú do Witcher na Fraince agus seans go mééis siad i dólar cuairt go galú go luú amach anseo. Tá an caid an ceol ionta anseo. Bhí cúpla seisiún agin i Lorient, bhí an ceol just bhí sé cumáid agus in acht tá grúpa eile tribute to the Bothy Band agus tá sé iontach. I'm a ragul muintir na háite gafa le ceol na hÉireann is léir go nglachann siad go daríre é agus bhfuil passional mhuairach don cheol atá againn sáile. Cuireann siad lán iarachtaiste leis an baisian seo, ní léon suirt mesal háartach le rá. Bhí mu de món seisiún réir agus tháinig na héistóirí se le caiithreacha sa go héin le réil in éisteach don ihe agus fiú dahan muid nach nglachann siad mar an susnaí idir tunes. Is dóm gur bhfuil difriúil lei sin ón mailim mar go bralín a bheith cainte idir na tunes beidir an méid céanú gur mailinn a bheith casú ceol agus muid sáile, so tá siad ionta daríre faoi anseo. Tá sé anna as a bheith seáil in Matláin. Git bug brú arín ar ceol a clachtú agus a bheith forfa agus sin jazz, sin bud jazz.